Pari imong samu panggal basa, pari imong samu panggal basa, na pamlot gam khabi mai mune, sagle mai di se launa kona, sagle mai di se launa kona, ole mi ka khoglo happy mai kal horone pari imong samu panggal basa pari imong samu panggal basa iwai khong pilade namlai kambe kanana iwai khong pilade namlai kambe kanana mangti gani ut oina thomlen ite thomlone mangti gani ut oina thomlen ite thomlone api mai kal horone pari imong samu panggal basa pari imong samu panggal basa ngong ibang sakita na panglamdam ng siba nga kido sa hisakaya na panglamdam ng siba na panglamdam ng siba soy siba yen na bakaya yen hara soy bago soy siba yen na bakaya yen hara soy bago kaurabara yuy heba kaurabara yuy heba omlet bikot koglone ambi mai kal horone pari imong samu panggal basa pari imong samu panggal ukay thanna thaplam mo langay pana lay hoba ukay thanna thaplam mo langay pana lay hoba igi isel sing ngasi su chen khidrabara aikhoi gi lutongda lao chasi thadok lamlo ngaset thumset ilal kaphara hairang lairang gi leinam ningsing draba magna khoi gi singli naurida chen liba igi isel singduda yelhongaida ipa ipu singdugi yelhongaida ima singdugi igi irik amamam tang chelam laba tak lusilaw khanghal lusi Romzari igi sayengi maming iduning thonung siba mitit ilaw kol tadraba achikpa ahing sida theng laba thongdinda leplare nangi rakle lairam kumdri bara kumlaroi khanda achikpa ahing sina loi krabadi waronga chatragani hankragani thawai singduna ningamdana athauba singi mikap thoklakpa nahaku athauba singi thawaina han gidringai na phurup nuknai di tamagwa tana haulo
Manglam chat ikok non na kuram jari ngasi marfu manga soba nupilan ningsing numisida ai sereng ningsing bak manjal dito ningsil punamak aina aigi wakalda matan punamakta aigi unsana jomli soru saran aigi singlida cheli punamak sina aigi mitam oigi aina pamde masi mangkiba nungai halli aigi thomoi makoina khongthang kudina tuta aina chatli singtha kudin aina pani uri aina moi sari khajawa Thank you. amu aina ikok no duna krom jari aigi tharengi maming rakhel ina Pikla ningki jaba lamdam jati kayagi tungnafam Indon sikai jakhe. Tingdol kayana leitengli turel kayana koisilli ritu tarukna thaugalli laifam kayagi laifam bhakta kayana thaugalli Jagannath mandir busu ujabada Vrindavan busu ningsinjari Puri su khanjari Taukhatlaba Samaska Lamjeng su tanari Matik magun su hengatli Yengu bada Hongmingde mifam Thiru bada Leiramde awatpa Panthau parel singna Lep khiba laibak Ngasidi maka phanna thatkaile aigi liklam lamdam sigi leisada maru hunkiba punchina naukon heibi imanangi natam bakta onna thoina thanajari nata singna aigi nungsibi lamdam Yokjabi ima takhel lojare. Ai isa sering ama pathok sagani miyam gi mamangda sering asibu ba ipa ipu singi wari ai khoi makhoi na pokpirambani ai khoi makhoi singdugi irem khakni kaurabara na khoi makhoi gi singli nawida chin khiba i gi isel sing ngasi su chen khidrabara ai khoi gi lutongda lao chasi thadok lamlo ngaset thumset gi lal kap khara hairang lairang gi leinam ningsing draba magna khoi gi singli naurida chen liba i gi isel singduda yelhongaida ipa ipu singdugi yelhongaida ima singdugi igi irik amamam tang chelam laba tak lusilau khanghal lusi Kudamni Manipur gi puari da mutnai draba mayek tuna laikhawa ahan banupilan ing kumja nisinguga chama panmari ani suba nupilan ing kumja nisinguga chama punha mapan yamna mayek lan ningsingningai oiribadi ani suba nupilan December gi tang tarani thoini Manipur gi ima ibel singna Thona lingjel ga loina na British ki mayok ta apun ba kholaw ga khongjang changsin ki nupilan gi ihau anima British ki loilam lenga ki mayok ta hau ki balan ni lomi singbu ot nei duna awab nang han ki nupa singbu khutsuman yaudana lem na thabak ta hon ki nupi singna yaning dabagi lenga ki mayok ta akan ba khongjang changsin ki Kutlai yaudana ima ibel singna kutlai pai balan ni singalan theng na ki ashok apan yaubada natana nupi kaya sibasu yaw ki ima leba ki damak ijati ki damak thawai na pontha pi khaba ima singbu kaidau nung da kaurisi thawai hakjang loina na ikok non na ikai khumna si ikok non na ikai khumna si loijare
मानना निपीसिंगा इंग्लिश की तमथीर बम लेसगी मायोक्ता टीममिंग लमनिंग बियू अचुबा लमीदा पुंसी चेंगल लेबिंगै लमनिंग बियू इबू मतमनि कुकुदिंग हंगनी कैदंगै खंगरबा पुंसीना लाखद करिसि परक्ति हनबद करियम नोंमदि सोजना लुकिनी मियोइबगी पुंसी हे दाई 나고 어떠고 공급을 홀라 공급을 이게 안에 비간 거 그러면 근데 망내를 퍼달라 하면 이 가거든 सही मरहूम का सुबह मणिपुर नुपिला निंगसिंग दबिदा सिगे हिकल लेके तद जाउरिबा Noi saireng pathokada ladik tagi. खुनाई ahal लंबल से माई दो सनौ सिंह तखिल ले में थोपुरे सिंह मेरा पाई भी थोपुरे Pathokero. मणिपुरी लिटरेरी एंड कल्चरल फोरम त्रिपुरा की थोपुरे सिंह मयाम पुनः इकाई खुनसरी नुपिला की बिकम से Bayro se ay मफम panasa. सिगा Jai jai. कोंगनगोर से खिलिप से मणिपुर की मपांदा पृथ्वी द मसिन आहान इहान हान बने मसिकी तमक लमदम स्थिल लेरिप इमाई दोली सिनाउ मयाम हेन साफुक सनिंगाई की मसकनी मणिपुर की मपांदा मफम कराई द सुलिके खुला स्थिल लेप मयाम मफम खुदी मंगना साफुक साफुक लोइनना मितम मसिबु ngak sin thum pakesu aso batai ta mal lobom tui khillagat loite ai mafam sig lite atu mafam sat asim khillaga ai na khoiri na pam ta ki bom mafam asida asuba mitam amathamaga mayam du ai ki khullasibu prithibi da basakhang ningro mitam asam thum thil laki ni इतिहास में सदी ताइबंग म्यूजिक में पोई लुपा पैसा ताली लारिक ले सुहे अतु खुनागी तम ये गुली म्यूजिक क्या में ये पोखम लंदम हाइप से खोइते के दस सापुक सनी गाइनी मसे ताराई ने लोबहु नती मफम सदा त्रिपुरा दले रिप मेके कुंगन खुदिंग मत्ते की खोइते की मपुंग फावा मेके ngakten khundaba mafam haiduna mayam yufam taina matam kudim phongtok sari bari bham asida lei bai sna kudim mangda so asikumba ai khogi kulla sida asilei bognagi mitam leide tipurada mite kumgang kadai da so bognagi mitam leide nupilangi mitam lei manipugi mapanda kadai da leide ai sigilei asite ke ina safut saningai akoina miti onde hingbagi miti lon ngang kattata kudi fijo selagta miti yo de yaraktre ai nei sabu miti yo na sakta patar patar isage इतिहास ai pai busin कर्म न हो रखी ai मफम से तो लाखों कर्म न लेगी बनो हाइप से अपन तिगत संगी मफम से ले बमियो क्या ना खंग बनी ai kadai de lahi na hai bthai adu kana ju tikal amu ai di thi limit kuding mafam sida ogno gor ko mafam sida meti sing kadai de lahi इतिहास में तनी kuding mang tigat pasangi ipai bu sing na song lebal narang mok sing sing tok tun lepal lembak khonggang basadi prithivi de mapung phava manipur ki mapanda meti kulam oi dawni South Sudan